In the name of Jesus. Kobu bomi esiphilayo funeke uyazi uba ujonge uThixo awujonga ngabantu. Amen. Uyazi uba uThixo uyamazi ukhona nabanye baqonda bakhona kodwa ujonge uThixo ngabantu. Uthembe uThixo ngabantu. Amen. Amen. Mos iBhayibhile ayivumi uba ubeke ithemba lakho emntwini. Haleluya. But ke ngoku umntu enyanzeleke umthembile ngohlobo loba uthemba laa Thixo opha kuye. Haleluya. Amen. UMoses ebesiya eAfrika okanye beze apha eAfrika eEgypt but uThixo wathi wena Moses unguThixo pha eEgypt. Haleluya. So ke bonakala uba uMoses uyakwazi uthembakala. Haleluya. Amen. Nathi ke njengoMoses wanamhlanje funa sithini sithembakale kathi amen. Amen. Haleluya. Amen. Kanti ithawuli le ingathi yelo. Haleluya. So uThixo ukhona every day, uthembekile every day. Nathi masithini? Masithembeke. Haleluya. Amen. Ezintweni zonke futhi nditsho ngamaxesha onke ngoba umntu kangabe mhlawumbi engunyana okanye ngumntana erongo kuye kujonge nabazali bakhe. Amen. Kuthiwa kudala bangathetha nentombi ungakhange kuqonde ukuba ingabe isuka kwikhaya elinjani. Amen. Amen. Kuthiwa kwawusenziwa njalo kuqala kuba kufuna ujonga uba uzawuba njani yena lona umntu uthathwayo ngoku. Amen. Amen. Kwenye indawo okanye kwamanye amazwe intombi yasemkhosini itshata emkhosini, ayitshati kwenye indawo engekho semkhosini kuyo. Haleluya. Amen. Njengoba kusiliwe eKZN kufe umfana wakomkhulu kungenxa yoba kukhona izinto apho khona umntu athathele umfazi ngesisizwe aphila azithathele amkhethe ngokwakhe. Haleluya. Amen. So ufumene ke sinaso Filipi